pecinta setia Radio Radio Kiss 103.2 FM yang selalu pas di hati Anda. Pecinta setia Radio Kiss, kembali bersama dengan Dr. Jamal Taitu. Kita kembali ngobrol di seputar batuk pertusis. Dokter, tadi sudah dijelaskan ya oleh dokter ya apa itu batuk pertusis, yang istilahnya apa ini dokter? Oh ya, batuk rejan, batuk 100 hari ya, banyak itu istilahnya. Batuk yang ngekel itu ya dok. Bahasanya ini lucu ya, ngekel ya. Dan dokter jadi sudah memberikan informasi tentang tanda dan gejala-gejalanya. Nah dokter, sekarang ini kan lagi pandemi ya dokter ya. Setiap kali ada orang batuk itu tuh orang jadi hey. Yo gitu ya. Hei kamu batuk. Orang pada nengok semua. Langsung ada yang batuk. Langsung orang tuh mak dredeg ya dokter ya. Nah dokter, apa sih dokter ya bedanya batuk pertusis ini dengan batuk karena COVID nih dokter? Jadi semua pecinta setia Radio Kiss kalau ada orang batuk nggak langsung ya nggak parno ya. Nggak parno. Kalau ada yang batuk saya pada nengok semua. Iya benar. Mendingan cuma nengok dokter lah, kalau sambil nutupin hidung pasti pakai, ini kesalahan sendiri kalau nggak pakai masker ya dok ya. Makanya harus selalu pakai masker. Gimana nih dokter bedanya dok? Ya jadi kalau kita lihat batuk pada COVID ya, batuk pada COVID itu memang biasanya dari sekilas memang mirip-mirip ya, jadi ada ngekolnya juga gitu ya, ada angetnya juga nih di sini ya. Tapi yang membedakan adalah kalau di COVID itu ada hal-hal yang perbedaannya juga ya. Jadi biasanya tanda dan gejala itu berlangsung butuh waktu lebih lama kalau pada COVID. Jadi biasanya biasa-biasa aja gitu, tapi lama-lama batuknya mulai banyak dan sesak napas, dan panasnya biasanya tinggi. Nah, panas tinggi ya, itu berlangsung kurang lebih 2 minggu ya. Makanya biasanya kalau kita melakukan pengobatan melakukan swab gitu kan, nah ini biasanya kan dievaluasi kan 2 minggu kemudian dievaluasi lagi. Maka kalau ada gejala-gejala yang tersisa itu kan evaluasinya juga seperti itu gitu ya. Ini kalau pada pertusis ya memang dia lebih lama ya, dan batuknya yang khas itu kalau pada pertusis itu batuknya sambil menghirup nafas panjang lewat mulut ya. Bahkan sampai ada suaranya grok gitu ya. Saking kering, dan kadang-kadang lehernya bisa luka ya, karena saking kencangnya bisa menghirup nafas, karena di samping pengen membatukkan lendir yang ada yang terasa nyangkut gitu ya dok? Gitu, dia juga mulai kekurangan oksigen biasanya. Jadi kesannya berusaha menarik nafas sebanyak-banyaknya, tidak hanya lewat hidung yang mungkin setengah tersumbat gitu, tapi juga lewat mulut gitu ya. Nah itu yang terjadi. Nah biasanya pada COVID ini ya, batuknya itu biasanya sangat jarang disertai dengan pilek. Gitu. Batuk pertusis itu biasanya ada batuknya, ada pileknya, ada hidung buntunya gitu ya. Tapi kalau pada COVID lebih banyak ya, walaupun bisa juga lebih banyak biasanya batuk yang kering yang tidak ada pileknya, tidak disertai pilek. Jadi memang ini ada kemiripannya ya. Di samping itu ya tentu saja kalau akan bisa lebih dipastikan itu pertusis atau COVID kalau dilakukan pemeriksaan oleh dokter, pemeriksaan fisik, lalu mendengarkan suara di paru-paru ya, karena suaranya pasti beda ya. Yang kedua adalah memeriksa mungkin foto ronsen parunya juga akan berbeda. Kalau pada COVID itu khas ya, seperti itu.
kemudian juga memeriksa dengan tes-tes yang spesifik ya. Nah, misalkan kalau COVID kita sudah tahu ada swab ya, Iya betul. swab antigen atau apa itu untuk lebih memastikan ya. Jadi itu tadi beberapa hal yang mungkin kita perlu tahu. Jadi tidak selalu kalau batuk langsung wah juga. Tapi memang pengalaman ini ya, rasanya seakan apa kumpul di ruangan gitu, ada yang batuk-batuk semua sudah mesti pada nengok ya, batuk ini apa? Atau kita ke kuliner gitu ya, pas makan gitu ada yang batuk-batuk semua sih biasanya memang cenderungnya nengok ya. Iya zaman sekarang ya dok ya. Apalagi yang batuk itu dokter, yang batuk itu terasa tidak enak gitu loh, rasanya langsung bilang aku nggak COVID loh. Iya, iya. Rosma, Aku batuk biasa. Rosma juga gitu. Kalau pas batuk gitu ya langsung aku nggak COVID loh. Nah itu anunya Iya. seperti itu. Jadi kalau batuk rejan memang tarikan nafas panjangnya yang melalui mulut ya, yang khas jadi. Saking dia berusaha menarik nafas sebanyak-banyaknya dan juga udara sebanyak-banyaknya, karena biasanya hidungnya juga Apa ya? relatif tidak lancar ya, karena di sana di saluran nafas itu di sana banyak lendir ada di sana ya. Dan yang sama Pak, nah, yang sama terus sama-sama menular ya, ya. Oh iya ya. Beda dengan yang asma yang kita bahas kemarin kan asma. Kalau asma tidak Asma menular, tidak dok. menular ya, batuk-batuk sesek gitu tapi dia tidak menular. Betul. Tapi kalau yang ini persamaannya dengan COVID sama-sama menular. Jadi makanya biasanya sebaiknya memang saya kira untuk pemakaian masker itu Iya, menjadi iya. kebiasaan kita ya. Jadi ada nggak ada COVID, ada nggak ada pertusis ya, sebaiknya yang kita biasakan kalau di ruang umum ya, yang banyak orang kita pakai masker ya. Karena kita kan tahu ya ini bukan masalah tidak percaya ke orang, tapi kan kita menjaga supaya tidak saling menular. Iya betul sekali. Itu beberapa hal yang mungkin perlu kita tahu. Dan juga yang beda tentu saja penyebabnya ya. Kalau COVID itu penyebabnya virus COVID-19 ya, SARS-CoV-2 ya namanya, itu sebenarnya SARS-CoV-2 ya. Jadi sebenarnya dia termasuk kelompok virus SARS yang seperti yang biru, tapi ini jenis yang lain ya. Jadi ini yang perlu kita tahu memang beda ya. Nah, ini kalau batuk inkubasinya masa timbulnya keluhan tanda gejala itu memang biasanya kalau pada batuk rejan itu dari seminggu sudah mulai keluar. Kalau pada COVID itu bisa lebih lama ya, kadang-kadang tidak begitu jelas gitu ya. Kemudian yang juga lain adalah tadi sifat batuknya ya. Kalau pertusis itu memang batuknya terus ya, jadi batuk ngokol gitu, dan juga disertai dengan tarikan nafas ya, jadi narik nafas gitu ya, jadi sampai hampir 3 bulan biasanya kalau tidak teratasi bisa batuk terus itu. Iya, Usma pernah itu. Benar-benar capek gitu ya, jadi makanya Sampai perutnya sakit ya dok? ya, dan itu memang biasanya kalau itu terjadi pada anak, makanya kan biasanya pengobatannya harus serius ya. Makanya karena ini cukup rentan kalau menginfeksi seorang bayi itu anak, makanya kan ada beberapa upaya yang dilakukan untuk agar bayi itu tidak tertular ya. Andai kata tertular juga bisa segera diatasi karena risikonya susah bernafas ya, bisa berakibat fatal. Oke, langkah kita akan terus menyatu ya, dan Dokter Jamal tadi sudah memberikan informasi tentang bedanya antara batuk pertusis dan COVID-19. Jadi Anda boleh tenang-tenang ya, jangan melihat ketika ada orang batuk langsung parno jangan ya. takut ya, atau wah ini atau apa nih ada. Ya, tapi biar nggak parno itu memang harus pakai masker ya dokter ya, ya. Jadi paling kita tuh aman merasa itu kalau aman ya Kita kan. kalau ada di banyak orang gitu ya, misalkan di tempat kuliner, apa di mall ya, mungkin yang banyak berkerumun gitu ya, jadi atau di mana, kalau di rumah sakit biasanya masih harus pakai masker ya. Tapi tempat-tempat lain mungkin belanja, nah itu jangan lupa ya, jadi kita pakai masker ya. Harus Jadi
kita melindungi diri sendiri sekaligus melindungi orang lain. Ya, dan kita Sabar dulu nih. betul sekali. Dokter, kembali lagi nih soal kembali ya. batuk pertusis, dokter. Iya. Nah, untuk gejala, untuk bedanya tadi dengan COVID sudah dijelaskan oleh Dokter Jamal. Nah, ini penting sekali loh, dokter. Bagaimana tips pengobatan pertusis? Iya, jadi saya akan singgung sedikit mengenai pengobatan pertusis ya. Biasanya kalau anak ya, bayi ataupun ya orang dewasa atau lansia kena pertusis, biasanya dengan pengobatan obat batuk biasa itu tidak bahasa Jermannya konjat, tidak mempan ya, tidak berhasil, tidak konjat. Bahasanya keren ya, dok. Iya, itu bahasa Jerman saya fasik sekali Iya, ya. fasik. Baik ya, jadi pengobatan dengan obat batuk biasanya tidak berefek ya, tidak ada hasilnya, jadi biasanya batuknya Tetap aja ya, dok. Kalau misalkan batuknya itu sudah begitu mengganggu, mungkin pecinta ya radius ingat ya, dulu katanya Dokter Jamal kok mirip pertusis ya, segera periksa ke dokter. Ada telepon ya? Ada, terima ya. Mudah-mudahan bisa ya, dok. Ya, tidak apa-apa, nanti bisa telepon lagi. Saya lanjutkan ya tadi ya. Tadi sampai mana ya? Sampai tadi apa namanya? Harus segera ke dokter. Oh iya karena ya, pertusis. ya kalau batuk seperti segera ke dokter, karena kalau bayi atau anak kena pertusis itu kadang-kadang risikonya saluran nafasnya bisa terganggu ya, bisa iritasi, kadang-kadang bisa luka, bisa meradang yang cukup berat ya, dan efeknya kadang-kadang bisa merusak saluran nafas dan paru ya, karena saking batuknya ya, masih kecil suruh batuk ngokol gitu ya. Kita ngeliat kalau pas batuk biasa aja mungkin nggak kasihan gitu, apalagi kalau kena batuk pertusis ini. Jadi ini sebaiknya memang segera periksa ke dokter, karena di sana biasanya kalau memang sudah didiagnosa pertusis, biasanya si anak atau orang tersebut disarankan untuk dirawat inap. Oh gitu. Harus munduk ya, karena pengobatannya biasanya harus khusus ya. Dan biasanya ini kadang-kadang kalau sudah begitu berat, kadang-kadang diperlukan ventilator ya, alat bantu nafas itu yang dipasang, karena fungsi parunya kadang-kadang kalau sudah terlambat itu fungsi parunya menurun drastis ya, jadi rusak gitu ya. Dan ini biasanya juga diperlukan pemberian obat-obatan ya, yang diberikan sesuai dengan kondisi dari pasien ya. Pemberian oksigen juga kadang-kadang diperlukan ini dengan segala beberapa macam alat ya. Prinsipnya penggunaan alat itu untuk memasukkan oksigen agar kebutuhan oksigen tubuh itu bisa tercukupi ya. Jadi oksigennya kalau biasanya pakai selang itu kan hanya 2 liter, 3 liter gitu ya, paling banter 6 liter gitu ya. Kalau pakai oksigen yang alat khusus itu bisa sampai tinggi ya, bisa sampai puluhan, bahkan bisa sampai 100 nah, gitu ya. Jadi ini sampai dibutuhkan seperti itu ya. Kemudian di samping mengurusi pengobatannya yang untuk saluran nafas, biasanya juga ada beberapa obat yang diberikan, karena biasanya ada anget, panas badan, itu biasanya dikasih obat penurun demam ya. Kadang-kadang pada batuk pertusis ini juga disertai dengan radang di tenggorokannya sakit ya, dikasih obat radang ya. Kemudian juga karena kekurangan cairan biasanya diminta untuk minum lebih banyak. Iya. Ya. Iya. Ya. Apa ya. Jadi biasanya selain diberikan oksigen, untuk menambah oksigen, juga ada obat penurun panas ya, untuk anti radang di tenggorokan. Kadang-kadang juga terjadi kekurangan cairan, dehidrasi ya. Karena gini ceritanya itu, karena di samping karena batuk-batuk terus ya, jadi asupan cairan maupun makanan itu biasanya relatif banyak, cukup banyak, kurang nggak sempat makan dan karena pengennya batuk terus gitu ya. Satu itu. Kedua, biasanya kalau orang batuk-batuk terus kadang-kadang terus disertai dengan muntah, apalagi kalau pada anak kecil ya, sehingga otomatis langsung cairan di tubuh itu banyak yang hilang ya, banyak yang kurang gitu. Jadi biasanya ditambah cairan agar bisa mengurangi risiko dehidrasinya.
Kemudian juga diusahakan untuk mengeluarkan lendir yang ada ya. Jadi berbagai cara, biasanya dengan obat untuk mengenter lendir. Kadang-kadang dilakukan program rehab medik. Di tempat saya itu banyak pasien-pasien yang di fisioterapi ya, jadi ditepuk-tepuk dadanya. Itu fungsinya untuk membantu lendir pada anak biasanya atau bayi agar dia mudah mengalir keluar ya. Kalau ditepuk-tepuk kan seperti dia didorong supaya keluar ya. Kemudian yang juga tidak kalah penting adalah banyak beristirahat ya, karena biasanya relatif kondisi badannya menurun ya. Makanya kalau pada tahap-tahap yang sudah agak berat disarankan dirawat inap. Kalau dewasa sih biasanya cenderung ringan ya, biasanya dengan obat-obatan dirawat jalan mungkin bisa ya, tergantung kondisinya. Jadi kalau pada anak-anak biasanya disarankan untuk merawat inap ya, karena butuh pengawasan yang ketat agar tidak berlanjut menjadi penyakit tahap yang lebih berat dan sampai timbul komplikasi ya yang berbahaya bagi jiwa si anak ya. Itu beberapa hal yang memang diberikan sebagai pengobatan pada di samping obat antibiotik ya, saya lupa ya. Jadi karena ada kuman di sana, biasanya juga diberi obat antibiotik untuk mengatasi menghilangkan kuman yang masuk di saluran nafas ya. Ini obatnya memang beda dibandingkan dengan obat virus ya. Halo dokter, ada orang yang bilang dokter ya, mungkin dokter juga udah pernah dengar ya, katanya orang bilang gini, batuk 100 hari itu nggak usah diobatin, nanti sembuh sendiri. Berarti itu mitos ya dok ya? Iya, tidak benar ya itu ya. Jadi batuk 100 hari itu bukan berarti 100 hari sembuh ya. Kadang-kadang bisa 100 hari terus lewat sedikit bisa berakibat fatal ya. Jadi jangan mengambil risiko terhadap penyakit ya. Jadi kita seorang tuh justru menurut saya kita harus waspada ya, dengan tahu penyakit kita bisa segera menghindari, segera mengatasi, dan jangan sampai kambuh lagi ya, seperti itu. Jadi itu menurut saya langkah-langkah yang lebih tepat daripada hanya membiarkan mari dewi gitu ya. Kalau dia batuk biasa kemudian bisa sembuh ya dengan batuk-batuk, pilek, flu gitu. Tapi kalau dia karena pertusis, karena covid, nggak bisa sembuh, harus ditangani dengan intensif. Itu ya. Dan pecinta setia Radio Kiss, sebelum kita kembali ngobrol bersama dengan Dr. Jamal itu, kita dengarkan dulu informasi yang mau lewat ini. Dan datang lewatnya 27 menit, lagu Kangen dari Lydia Natalia sudah bersama munculkan menemani aktivitas Anda di pagi ini. Sembari Anda bekerja, berkarya, bersama dengan Dr. Jamal akan terus mengajak Anda untuk ngobrol di seputar batuk pertusis. Dokter, iya, balik lagi. Udah nih balik. Udah balik ya. Tadi. Nah dokter, terakhir nih dokter, ini penting sekali ya sebelum kita jawab pertanyaan. Ini kita ada telepon. Halo. Mau pergi ya, pengen nyoba ya. Kenapa kau seperti itu kepadaku? Ingin dengar suaranya Mbak Rusma. Iya, kayaknya kangen sama aku ya. Iya. Dokter, untuk pencegahan batuk pertusis ini gimana dokter? Iya, jadi yang pertama yang paling penting ya, ada telepon masuk. Ya, kita terima secara offline aja ya. Oh iya. Halo. Jadi Halo, ini dari Pak Edi, nggak yang cari. Ya, gimana Pak Edi? Kita terima telepon ya dok? Ya, silakan Pak Edi. Ya, halo, selamat pagi. Ya, selamat pagi Pak. Ye. Halo. Ya Pak, ya. Nah, aku mau cerita. Oh ya. Kemarin tuh teman saya itu kesini, main ke rumah saya. Terus dia bilang katanya punya riwayat sakit paru-paru. Terus tiba-tiba tuh setelah dia pulang, saya tuh kemarin pergi ke Juwer sama istri saya naik angkutan. Saya batuk terus, saya batuk ngejam, mirip batuk ngejam. Udah berhenti terus tiba-tiba
tenggorokan saya tuh keluar darahnya 2 kali. Iya Bapak. Ya, terus? Ya, terus sudah diperiksakan Bapak atau gimana belum? Terus ini apa ini betul batu rejen apa belum tuh? Belum ya, ya. Dulu pernah Pak ke rumah sakit paru-paru. Ya. PKIM yang depannya telah berhijau. Iya. Terus hasilnya apa Pak katanya dulu? Hasilnya katanya bukan TBC tapi karena batunya terlalu keras. Tenggorokannya tuh luka kan. Iya. Ya Bapak. Oke. Baik, gitu ya Bapak. Ya. Pertanyaannya gitu ya sementara ya. Iya. Ya, matur nuwun, nanti tunggu ya Pak jawabannya ya. Dengan Bapak siapa tadi? Dengan Bapak Edi. Ya Pak Edi 3 kali. Ya, Pak Edi iya Pak. Nah, iya, Oke. tunggu sebentar nih Pak Edi. Terima kasih Pak Edi. Terima kasih. Ya, Ya, nanti terjawab ya Pak. ya sabar dulu ya Pak Edi. Kita mulai dengan pencegahan ya. Ya, benar. Nah, pencegahan yang paling penting adalah dengan melakukan imunisasi. Nah, ya. Jadi ada yang disebut dengan imunisasi batuk rejen, imunisasi pertusis. Ada dari Ada. dulu ya. Oh, dari dulu ada? Iya, yang disebut dengan DTP. Nah, P-nya itu kan pertusis ya. Berarti harus Difteri, makro ya? iya, itu ada DTP ya. Biasanya, nah itu cocoknya itu. Ya, makanya harus itu, diingetin dokter, ya. Jadi ya. dilihat nanti apa. Biasanya sudah ada itu jadwal imunisasi dari puskesmas, gitu kan. Nah itu diikuti saja Mbak, itu sudah ada jadwalnya. Gitu ya. Tapi mungkin secara sekilas bahwa imunisasi pertusis ini biasanya dilakukan beberapa tahap ya, bisa sampai yang pertama biasanya pada usia ya 2 bulan gitu ya, 2 bulan 3 bulan, kemudian biasanya 2 bulan, kemudian yang kedua pada usia sebulan seterusnya 3 bulan, kemudian yang ketiga adalah 4 bulan, dan biasanya diikuti dengan booster ya, jadi imunisasi lanjutan pada anak ya, itu bisa sampai 4 kali sampai 5 kali malah programnya ya. Jadi itu beberapa hal yang diperlukan agar kita bisa mencegah terutama bayi dan anak-anak, walaupun dewasa juga sebenarnya bisa ya. Iya. Itu untuk tidak terkena pertusis ya. Kenapa diperlukan imunisasi atau dari pertusis ini, vaksin pertusis, karena itu bisa melindungi anak dari terkena batuk pertusis ya, karena batuk pertusis itu bisa mematikan bagi anak. Ya, kedua supaya tidak, kalau andai kata tertular itu tidak sampai batuk hebat ya. Karena batuk rejen ini, kemudian juga melindungi apalagi bayi baru lahir, biasanya kan masih daya tahannya masih lemah gitu, jadi harus ditambah dengan beberapa vaksin yang menjaga kesehatannya. Jadi itu beberapa yang sekilas ya. Saya kira nanti kalau perlu keterangan lebih lanjut bisa menghubungi biasanya ke dokter spesialis anak ya. Spesialis anak itu menanyakan apakah untuk anak saya atau mungkin cucu saya, begitu apa yang diperlukan dari imunisasi untuk anak ya. Jadi itu sudah ada programnya sekarang, program imunisasinya sudah lengkap, banyak sekali yang bisa diberikan. Jadi itu yang perlu kita lakukan kalau kita punya anak kecil di rumah, apakah itu anak ataupun cucu. Nah ya, yang punya cucu sedang senang-senangnya sekali. Iya. Sampai sama lucunya. Bedanya Yang cucu tinggal sama omanya tetap sama ya dok ya? Ya, jadi itu yang paling penting ya. Kalau kita ingin terhindar dari pertusis ya, jangan lupa imunisasi ya, terutama untuk anak ya. Tapi kalau sudah tua? Sudah tua bisa ya, bisa nanti juga. ya, cuman ya karena biasanya itu kan juga diperlukan booster ya, ada boosternya. Begitu. Cuman sebenarnya kalau orang tua ya konsultasinya ke penyakit dalam ya. Ya, tanyakan ke penyakit dalam apakah kira-kira dengan batuk saya ini apakah pertusis atau tidak, kan pertanyaannya Pak Edi tadi, karena perlu pemeriksaan lebih lengkap. Nah, kemudian yang berlanjutnya nanti apakah dokter akan menentukan apakah sebaiknya memang diperlukan vaksinasi pertusis atau tidak, atau bagaimana ya, nanti
dengan melihat kondisinya dan hasil pemeriksaannya akan ditentukan ya. Itu mengenai pencegahan secara medik ya. Yang lain adalah pencegahan yang bisa kita lakukan ya. Apa yang bisa kita lakukan agar kita terhindar ya, supaya tidak. Yang pertama adalah kalau memang kita misalkan curiga, wah ini saya jangan-jangan kena pertusis ya, kena batuk urgen gitu ya. Ini yang paling berbahaya adalah kalau kurang cairan ya, karena batuk urgen. Jadi usahakan diselingi dengan banyak minum ya, cukup minum ya, supaya cairan yang keluar. Kadang-kadang mungkin anak muntah ya, harus didorong supaya dia mengganti yang muntah itu dengan minum lagi gitu ya. Kemudian kalau memang terkena pertusis ini ya usahakan makannya jangan dalam jumlah besar, tapi kecil-kecil tapi sering ya. Khawatirnya karena kadang-kadang pada waktu makan kan batuknya kadang-kadang keluar juga, tetap keluar gitu. Jadi khawatirnya dia tersedak ya sebagian makan, karena kan menghirup nafas itu pada mau batuk. Khawatirnya sebagian makanan masuk di dalam saluran nafas, ini akan berbahaya ya. Kemudian yang perlu kita lakukan juga adalah kalau kita misalkan dinyatakan oleh dokter kena pertusis ya, harus banyak istirahat ya, istirahat yang cukup. Karena dengan istirahat inti utamanya adalah mengembalikan kekebalan tubuh kita ya. Istirahat cukup, daya tahan tubuh kita akan meningkat ya, selain minum obat-obat gitu saja ya. Kemudian juga yang penting karena dia menular, jadi usahakan sirkulasi udara di rumah itu lancar ya. Jadi harus dibiasakan membuka sering-sering jendela gitu ya. Kalau kita punya AC ya, AC-nya kalau nggak perlu-perlu banget ya dimatikan, jendela dibuka, jadi udara bisa lebih lancar. Dan yang lain yang juga mungkin penting, mandi dengan air hangat ya, ini terutama pada anak-anak atau pada orang tua. Itu biasanya dengan mandi air hangat itu menyegarkan tubuh ya, karena biasanya orang batuk-batuk tuh sakit semua tuh badannya, punggaknya sakit, perutnya sakit, katanya ototnya kencang semua ya. Dengan mandi air hangat bisa membantu supaya terjadi relaksasi otot, jadi juga sekaligus menghilangkan kalau ada pilek apa-apa kan dengan air hangat yang bisa cenderung lebih mereda. Ya, itu Mbak beberapa hal yang bisa kita lakukan agar terhindar dari batuk pertusis. Kita menjawab pertanyaan nih dokter, kita mau dengerin suara indah dari The Jarix. Oh iya iya. Ya, mengajak Anda supaya vaksinasi. Penting banget nih ya dokter ya, vaksin. Sudah terjawab ya Pak Insan ya. Dan obrolan kita sudah berakhir dokter. Ada pesan untuk semua pecinta setia radio di masa pandemi ini dok? Yang penting jaga kesehatan, jangan lupa protokol kesehatan ya, tetap dijaga ya. Kita sudah vaksin atau belum vaksin, kita pergi keluar atau tidak pergi keluar, tetap prokes diterapkan dengan baik ya. Kita jaga keluarga kita tetap sehat ya, dan jangan takut untuk vaksinasi. Makasih ya dokter. Ya, terima kasih Mbak Rosma atas kebersamaannya pagi ini. Terima kasih untuk pecinta siaran Radio KIS dimanapun berada. Mohon maaf kalau ada kesalahan di dalam kata-kata. Sampai jumpa di lain kesempatan. Semoga bermanfaat. Halo, selamat siang konco-koncoku semuanya. Halo oma opa, tante-tante dan om-om. Deren hari ini sama mami, kok mami? Sama oma. Opanya berangkat kerja, oma pulang kerja, terus Deren sama oma. Hari ini Deren agak pilek. Aduh, nggak enak nih, Deren agak pilek oma-oma. Gimana ya supaya Deren nafasnya nggak kumpet? Tolong dong dikasih tahu. Halo oma-oma, opa-opa. Ketawanya mana Deren? Ayo ketawa dong. Apa sayang? Bingung ya? Siapa itu?
Itu siapa itu? Kok ada gambarku? Ya, ya deh. Itu siapa ya? Itu siapa ya? Bingung ya Deren ya? Deren bisa selfie sekarang ya? Iya, sama Oma di sini. Iya. Deren mau bobo, oma-oma, opa-opa dan tante serta om. Dadah dulu ya. Dadah. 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 Dadah.